Ning ana ora menungso sing wis berkecukupan isih nyolong, ana ora? Dadi apik endi menungso karo wedhus? Terus, kita ya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
maca ayat kursi supaya uripe aman. Karena Allah punya singgasana di atas air dan ada sifat menurut Allah sendiri wala yauduhu hifdzuhuman. Ora ana sing iso goyang, ora ana iso nglawan, ora ana sing iso ganggu gugat kekuasaan Allah. Dan hidupmu semua, hidup kita semua ada di bawah kakinya Allah dengan singgasana yang dasar di atas aras itu. Jadi wala yauduhu hifdzuhuman diulang ping 9 ben uripmu aman sak keluarga. Ya karirmu aman, nyambut gawemu aman, dodolanmu aman, semua aman, kesehatanmu aman, ora ana corona, ora ana virus-virus sing ora bisa dilawan, sing sering wudu uripmu ya. Syukur begitu batal wudu meneh ngono ya ora sang ngenteni arep salat. Supaya bersih terus, supaya Allah menjaga terus, supaya para malaikat mengerubungimu terus ngono ya. Ayo bareng-bareng. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما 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 وهو العلي العظيم. Amin ya rabbal alamin. Sadaqallahul azim. Ya Allah, niki nglumpuk ngeten niki mboten wonten nek mboten mergi tresna kaliyan jenengan lan tresna kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak mungkin kita berkumpul di sini ini kalau tidak karena ada satu sumber kelembutan hidup yang namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngono ya. Dadi sing nglumpuk kowe nang iki ora duit, ora golek badi, ora golek sing ora-ora, ning mergo ana kelembutan di dalam hatimu, ya. Kuwi sing marake kowe rene, marake kowe onggo karo sapa wae, marake kowe kuat menangani masalah-masalah. Nek kowe keras gampang pecah, nek kowe lembut ora iso dipecah, bener ra? Nek kayu iso dipecok, wesi iso didekokke ya toh. Nek kaca iso dibanting entek ya toh. Ning nek banyu kelembutan bawa ora iso diapa-apake. Di pedang ora kena, di apa banyu kok kene ngene ora apa-apa, ora pecah ora piye. Nanti nek atimu lembut, nek uripmu lembut insyaallah semakin dekat kepada Allah. Karena Allah nanti memanggilnya adalah ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Yang dipanggil Allah nanti adalah yang lulus untuk menjaga kelembutan hati dan jiwanya selama hidup di dunia. Nek kue keras, radikal, kue mesuan, kue sidik-sidik ngonekke wong, seneng nek wong mlebu neraka saiki lak akeh ngono ya. Dadi ana wong wis salat wis disalahke, isih salaman bar salat wis dikafir-kafirke ya to. Dadi ana wong ning dunya iki ning Indonesia sing seneng banget nek kue mlebu neraka. Ngono ya. Seneng nek sesat terus disesat-sesatke jodine anak kene tak jaluk kabeh iki njur kelembutan hati. Orang yang lembut hatinya adalah orang yang tidak tegaan kepada sesama manusia, tidak tega kepada wit-witan, tidak tega kepada lemah, tidak tega kepada air, tidak tega kepada siapapun saja. Saya mohon kepada Allah agar berkumpulnya Anda semua ini adalah karena kelembutan yang dulu disebarkan oleh Rasulullah Muhammad SAW. Pun jaluk nadani salatun minallah biasa ya. Mas Syuhid ya bareng-bareng mau wis nyuwun marang Gusti Allah saiki nyopo Kanjeng Nabi ya. Nek wis Allah karo Kanjeng Nabi wis beres wis kok sapa kok lagi kowe karo aku omong-omongan mbah karo putu ngono ya. Wis nek durung beres Gusti Allah karo Kanjeng Nabi kowe ora iso berkah apa-apa ngono ya. Oke. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bareng laqad ja'akum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim.
fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ya ayyarrajuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ashrafas salati wa taslim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin raufir rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ya ayyuhal mustaquna ila ru'ya gamalik sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ashrafas salati wa taslim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin raufir rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Masuk putu-putuku sing cilik-cilik, cah cilik-cilik umur balita atau di atas balita sing teko rene, mudah-mudahan dengan semua yang dia dengar ini orang melbunang kupingnya tapi melbunang rohnya, urat sarafnya, sehingga sampai tua nanti beliau dibimbing oleh syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya man yaktubu wisalahu yaqadatan wa manama sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ashrafas salati wa taslim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin raufir rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Mudah-mudahan Allah SWT berkenan untuk melimpahkan barokah, rezeki, kesejahteraan, keamanan, ketenangan untuk seluruh masyarakat Belik, Pemalang, Purbalingga dan seluruhnya, terutama yang datang malam hari ini. Moga-moga ada mata air berkah yang terbit di dalam dirimu masing-masing, ya. Semuanya,
barik alaihi wa ala alihi amin ya Allah. Yuk dimulai saiki. Atine seneng ora iki? Gembira ora? Nek ora gembira, ayo piye carane seneng ben kowe seneng jawab. Nek atimu ora seneng engko buntet sel-sele ilmune ra iso mlebu berkah ya angel mlebu. Ya seneng ya. Karena Allah itu mendatangkan Islam untuk basyiron wa nadhira, untuk menggembirakan. Nek wis kebacut le mundang tukang kokean baru nadhira, diperingatkan kudu ngerti batas. Mangan seneng ning nek wis telung piring wis mulai bahaya, wis mulai dari sudut mental pinggir gas, dari sudut kesehatan kui marake penyakit ngono ya. Jadi gembira ya. Nah, nanti kita semalam ini kita kue Arab khusyuk atau gembira atau keguyon apa sing dikemil ini. Kehusukan yang gembira, kegembiraan yang khusyuk ngono ya. Ngono ya cara mikir ya. Jadi ojo NU apa Muhammadiyah yang NU yang Muhammadiyah mbok ngono ya. Ya lah. NU ki mesti bener apa? Mungkin ora NU salah. Mungkin. Nek Muhammadiyah mungkin salah. Nek Islam orang mungkin salah. Jadi bener ki ana macam-macam, bendere dhewe, bendere wong akeh, ana bener sing sejati sing dari Allah Subhanahu wa taala. Ana meneh bener yang sifatnya ananiyah. Bener sing wekmu dhewe ning urung karo bener kanggo tanggamu karo kancamu. Ana meneh bener muafiqiyah, bener sing disepakati. Ana meneh bener sing azaliyah, bener sing dari asal usulnya dari al-haqqu min rabbika. Dadi aku takon Mas, kowe nek tak jak nang restoran kowe milih restoran apa? Mas sing jaketan. Kowe nek tak jak mangan njaluk mangan apa kowe? Sing kowe seneng. Lha ndak sing kowe seneng apa? Aja manut aku. Apa pecel, apa rawon, apa sop buntut, apa tengkleng, apa sate kambing ngono. Sebutan masa kowe ora ngerti seleramu. Apa? Rendang nek jenengan, Mas. Godhong gandul, oke. Jadi saiki nek kowe sing njolek rendang, kowe tak suguhi godhong gandul gelem ora kowe? Ndak, artine kanggomu sing enak kan rendang, sing paling enak kanggomu sing paling enak godhong gandul. Dadi wong ki dhewe-dhewe, iki jenenge benere dhewe. Dadi aja urip ngandalkan benermu dhewe, mergo benermu urung karuan bener kanggo wong akeh. Benermu saiki urung karuan bener engko, ya ra. Kowe wis seneng karo cah wedok kok rapi bar kok rapi lagi ngerti nek janjane kowe ora seneng. Ana ora ngono kuwi? Ana ora? Terutama wong lanang kuwi begitu wis rapi rong sasi mulai noleh bola bali kuwi wae. Angger aku bali meng kowe terus kan gitu, karena sudah mulai kebenarannya mulai turun. Jadi ada kebenaran yang hakiki azali, ada kebenaran yang muafiki yang disepakati, ada kebenaran yang wekmu dhewe bener dhewe kuwi mau. Ngono ya. Nah, kita malam ini belajar ya. Karena acara ini diselenggarakan oleh kumpulan semua institusi atau ormas-ormas Islam. Yo Muhammadiyah, yo NU nggih mboten. Apa meneh liyane? Ya. Banser, Ansor, kabeh melu bareng-bareng karena sing bener kuwi dudu Banser ning Islam, sing bener dudu NU ning Islam ngono ya. Sak bener-benere menungso urung karuan bener, sing mesti bener ki Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngono ya. Ngono ya. Jadi aja kerengan mergo benermu dhewe. Tapi kudu golek benere bareng-bareng, syukur berpedoman kepada benernya yang sejati yaitu milik Allah Subhanahu wa taala. Quran. Kowe mau tahu maca tafsir ora? Tahu ngrungokke pengajian? Pengajian omonganku mesti bener ora? Punya sifat mutlak enggak omonganku? Tidak mutlak. Omonganku iso salah, iso ora tepat, iso ora bener ya ra? Dan semua bahkan meskipun ulama sebesar apapun tetap bersifat relatif atau nisbi. Nisbi itu artinya iso bener iso salah. Sing mesti bener Quran ning tafsir terhadap Quran burung karuan bener-bener lah. Nah saiki lah apa sebabnya kerengan sing bener cebong po kampret. Kanggone kampret sing bener kampret, ya ra? Kanggone cebong sing bener. Nek kowe ngono-ngono terus kowe mesti kerengan. Nah,
di dalam sinau bareng kita belajar bahwa yang benar sejati adalah Allah. Kita makanya harus toleransi satu sama lain, ngerti batasnya, jangan memaksakan pendapat lah, ya. Ya, makanya nanti kita belajar bareng-bareng. Saya mohon bapak-bapak menjadi pemandu dan penilai dari apa yang kita pelajari bersama, ya. Saiki Mas Yoyo, Mas Jijit aku njaluk, kita mohon penjagaan Allah karena ini sekarang dunia sedang kena pandemi virus corona. Nah, dulu pernah ada MERS, ada virus SARS, ya, terus ada flu burung, ada flu babi, ada flu asu, tapi ya, belum ada ya, baru flu babi ya, oke. Tapi nek iki 10 cm kali 10 cm, nek virus ini gedene sepiro? Ya, nek kecilnya sepiro, seberapa kecil? Enggak maksud saya seberapa kecil yang saya tanyakan. Jadi seperberapa milimeter? 1000 milimeter ada nggak? Sejuta, cilik banget. Jadi barang sing cilik banget ki kalah bebayani dibanding gede banget apa orang? Apa sing cilik ternyata lebih bahaya? Jadi gue aja gemede mergo kadang-kadang sing cilik kuwi sing bebayani, ya ra? Ya ra. Nek ming lara apa misale lara weteng cetha engko obate apa nek virus ya piye kowe. Mulane aku mau njaluk kowe sing iso marake virus nemplek nang kowe ya ming Gusti Allah, sing marake ora nemplek ya ming Gusti Allah, ya ra. Wis di luar kemampuan ilmu kesehatan, di luar kemampuan semua dokter dan rumah sakit tuh enggak serana sing iso. Sekarang kabeh wis do kena. Menteri Kesehatan, Wakil Menteri Kesehatan Inggris ya kena. Salah satu wakil menterinya Iran Kesehatan juga kena. Bintang film Tom Hanks juga kena. Hanks kena tadi. Jane ning kene iki ana virus ora to? Ana jane. Ning mergo kowe kan ora gopok awakmu. Kowe kan tangguh, wong Jawa iki tangguh-tangguh. Kita delok gelandangan kae, muda bendina kae, mlaku ning ndi kae ya ra. Mangan ra cetha turune ra nganggo kaos, ra nganggo kathok, sehat walafiat. Karena penyakit milik Allah dan kesembuhan juga milik Allah. Mulane saiki kowe sing cedhak karo Gusti Allah, ya. Mulane aku njaluk sing kita jaga kesehatan kita, kebersihan kita. Karena kesehatan Allah menciptakan manusia itu dengan kesehatan, tidak dengan sakit, ya ra. Nabi Adam kayak digawe terus diseleki swarga ada flu ora tau sehat tau. Jadi aslinya Allah itu ciptakan kesehatan, kemudian dicoba dengan sakit, apakah manusia lulus atau tidak untuk menjaga kesehatannya kan gitu. Jadi Al-Quran itu semua itu juga adalah berupa alat-alat untuk penyembuhan dari segala macam penyakit. Lah nek wong Jawa kan kendel-kendel tangguh-tangguh. Ora ana beras mangan jagung, ora ana jagung mangan telo, ora ana telo ubi, ora ana ubi mangan. Wis sak kepethuke nek perlu boto dimut. Entuk gaji sedina 1 juta cukup banget. 500.000 ya cukup banget. Sedina 100.000 cukup ora? 50.000, 20.000, 10.000. Orang ada duit tetap bisa urip. Nah iya, jadi orang kita itu rakyat yang terhebat sedunia. Rakyat Indonesia adalah rakyat yang paling tangguh sedunia. Sopoe presidennya rakyat itu tetap oke, ya. Orang tergantung di Amerika, begitu pemerintahannya lemah, rakyatnya lemah, nangis. Karena mereka tidak punya ketangguhan. Kalau kita presidennya pekok, gue tetap urip ape, gitu, orang masalah. Karena kita ini rakyat kuat, negara lemah. Kalau Amerika negara kuat, rakyat lemah. Nanti kita akan mengalami di atas 2025 kalau kamu benar milih presiden, Indonesia akan berubah menjadi negara kuat, rakyat kuat. Benar ya? Tapi setelah itu nek ora hati-hati kok negara kuat rakyatnya sing lemah kayak Amerika. Nah ning Amerika iki kowe ora iso apa-apa, ning kene iki wong Jawa iki uncal nang alas mangan ora.
Mbok piye carane tetep mangan. Kok aja meneh kok meng mangan. Rabi nanti penggawean wani kok. Bener aku. Bener ya. Modale nekat. Kowe ora meng wani rabi, ditengisik kowe wani kok. Ya ta urusan guring ngono to. Saking kendele wong Indonesia mulane kita punya kata nekat. Nekat itu kan dari kata tekad. Nah, kalau tekad ada bahasa Arabnya, ada bahasa Inggris, tapi kalau nekat tidak ada. Nekat itu tidak ada bahasa selain bahasa Jawa. Kalau bahasa Indonesia itu ngilih cara Jawa. Misalnya kalah itu ada, losing bahasa Inggris. Kalau bahasa Arabnya maghlubun. Tapi nek ngalah orang bahasa Arab. Nah, wong Jawa lah pinter ngalah toh. Pinter ngalah ya. Kalah ini benora ngelongsor jadi menurut aku jangan ngalah kok ngono toh. Jadi ada konsep ngalah itu satu konsep psikologis, konsep mental yang luar biasa pada orang Jawa sehingga wong Jawa itu top tenan. Oleh karena itu kita ya tetap sak kuat-kuatnya wong Jawa bagi moto para bandem. Ya. Aku takon sing asli beli angkat tangan. Yang asli beli. Yang dari luar beli. Yang dari luar Pemalang. Sekarang gini ya. Purwokerto. Oke, tertinggal insya Allah workshopnya apik mergo ini dari bermacam-macam daerah dan latar belakangnya bermacam-macam sehingga insya Allah sinau kita akan moncer malam hari ini. Amin ya rabbal alamin. Belik itu bahasa Arabnya ainun. Dengar yang gue najib ya. Ainun, sumber air toh. Meskipun di sini sendiri kekurangan air ya. Tapi asalnya belik adalah ainun. Nek belik cilik unain. Ya, uyain apa unain? Unain. Jadi ainun cilik itu unain. Nek khamirah itu merah, tapi kalau kemerah-merahan kumaira gitu ya. Jadi bahasa Arab ngono kuwi. Kemerah-merahan. Fadil nek rada fadil cilik fudail. Ngono kaya. Nek kue kebun nek kue fudail. Oke, saiki ayo kita mohon perlindungan kepada Allah sebab sak kuat kate menungso sing kuat sapa jane. Gusti Allah, sak kuat kate menungso kuwi ming siliane Gusti Allah ora iso menungso kuat tenan. Ya ora? Sak ampuh-ampuhmu sing ampuh ning Gusti Allah. La haula wala quwata illa billah loh ya. Ini ndak ada kompromi loh. Illa billah, hanya milik dan pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak ada selain Allah yang punya kekuatan dan apapun saja. Kowe duwe driji yang mergo Gusti nek kowe ngerusak drijimu kok ora satu pun yang pasar. Karena manusia tidak bisa bikin driji. Kowe duwe irung kuwi karo Gusti Allah matur nuwun mergo irungmu diseleke gunung. Bayangke diunggahke 2 cm medeni wong kowe. Jadi kita itu ndelok rai ngene kita wis bersyukur karo koran. Driji ngene iki bayangke nek padha iki. Dhuwure padha nu kan fungsinya akan berkurang tuh enggak. Iki digawe semene iki terus dikai ibu jari. Jadi kabeh kudu ana ibune. Kabeh kudu nemokke ibune. Kowe nek ana masalah kudu kok goleki sumbere yaitu ibunya masalah. Ngono ya. Nah, jadi ini aja sudah merupakan ajaran kehidupan yang luar biasa. Nah, selama ini kan kowe sekolah karo nyantri toh. Kan tidak ada pelajaran kehidupan, yang ada pelajaran penghidupan, betul enggak? Jadi memang mergo wedi melarat, wedi mati, wedi ora mangan, akhirnya gue disekolahke dan secara nasional mergo sekolahan gagal untuk menyejahterakan manusia, akhirnya saya ingin dolek menteri sing urusannya dudu pendidikan tapi mergo pinter nyambut gawe gojek gue. Karena yang kita urusi di Indonesia bukan kehidupan tapi penghidupan, jelas ya. Nanti tolong itu dipelajari bersama-sama. Kita semua fakultas untuk penghidupan. Makanya Anda masuk fakultas apa yang dihitung kan kira-kira sing tingkat penghidupannya dhuwur.
sing duwite basah lah ngono to biasanya milih. Karena yang kita urus bukan kehidupan. Sekarang onora fakultas atau pelajaran bagaimana menjadi ibu yang baik. Ono tak? Sekolah ndi gue? Ning pesantren apa ning universitas apa ndi? Bagaimana menjadi suami yang baik ono pelajarannya ora? Tidak ada toh? Lah terus piye wong fungsi utama kita itu yang menjadi ibu, menjadi suami, menjadi bapak, menjadi anak. Ada nggak pelajaran menjadi anak yang baik? Nggak ada. Maka yang kita pelajari selama ini di pendidikan sekian abad itu bukan kehidupan tapi penghidupan, urusannya sama profesi dan penghasilan. Mergo wedi ora dipakani Gusti Allah, padahal kue pedomanmu jelas. Apal kabeh ilafihim fal ya'budu alladzi wa amanahum. Gusti Allah cetha-cetha lho. Nek kowe gelem ngabekti, mengajukan hidupmu, menyerahkan hidupmu kepada Rabbah yang mengasuh rumah ini yaitu Ka'bah. Siapa itu yang mengasuh itu? Allah Subhanahu wa taala ya toh. Maka Allah berjanji at'amahum, kamu dijamin oleh Allah tidak akan lapar, tidak akan kekurangan apapun yang membuat engkau menjadi lapar. Nek kowe gelem ngabekti Gusti Allah tenanan, wa amanahum min. Selama ini kowe wedi apa? Oke wedi ora? Ya seneng cawe wedok wedi ra diterima nek nglamar. Wis duwe bojo wedi ra duwe anak ya toh. Rono wedi rene wedi, ana Pak polisi nek nggawa kendaraan wedi, kondak dekat mburine wit gitu kan. Sampai turut kita penuh ketakutan. Nah, Allah menjaminmu untuk tidak takut kepada apapun saja kecuali Allah. Jadi kita hanya takut kalau kita salah kepada Allah, kan gitu. Makanya semua wacana-wacana di Quran kan penuh pernyataan Allah bahwa orang yang taat kepada Allah itu adalah khaufun alaihim walahum yahzanun, tidak takut dan tidak sedih. Nek gue sedih berarti masih ada sesuatu yang belum kamu bereskan. Jadi kalau Anda selalu bersama Allah, ambok piye wae tetap gembira gue gitu. Nah buktinya jamaah iki adoh kaya ngopo diparani ya ra. Kemarin di Bojonegoro di puncak gunung juga kemarin jenenge ana Bukit Cinta Atas Angin jenenge ning Bojonegoro. Kuwi adohe ra genah, adoh banget. Dan jebul sing teko melebihi perkiraan panitia sehingga kangelan le parkir, kangelan le bali, kangelan le antri. Sehingga Kiai Kanjeng 2 jam kemudian baru bisa lepas dari lokasinya. Ini kini insya Allah siap iki selama masalah tempatnya luas gitu. Kemarin di Bojonegoro agak susah Kiai Kanjeng sampai rumah jam berapa kemarin? Jam 9, saya jam 8 baru sampai rumah. Jadi hampir tiap malam kita itu disuruh Allah untuk menggembirakan sampean. Ya. Nek kowe ra seneng aku sing sedih ya. Seneng ya, seneng ya. Seneng ya. Oke. Seneng ya, ngono ya. Wis saiki ngene, Mas Jijit sama Mas Jaya aku Jaya ya ditambahi senenge ya sebelum kita workshop. Aku njaluk nadane ya Hafid, diapal nasib ya Hafid. Ding tang tang ding ding tang. Diapal nih kalimat ya. Diweriti ning omah. Sak koper-koper utawa ning dalan nganggo motor apa nang dike dimana kowe nganggur tangkeme ngrasani wong mending wiritan. Ya Hafid ikhfatna kabeh. Ya Hafid ikhfatna. Ya Rahman ya Rahim irhamna. Ya Hafid ikhfatna. Rahman ya Rahman ya Rahim irhamna. Ya Hafid gose. Ayo ya Hafid ikhfatna ya Rahman ya Rahim irhamna. Masuk meneh apal-apal Pancasila ya apal ngono. Gitu. Ya Hafid ikhfatna. Ini sik tolong musik berdiri dulu Mas Yoyo, tolong ya Mas John ya.
melakukan kudu ana iramane. Nek ora kejagol-jagol kowe ke keserimpet-serimpet lho, mlaku kudu cek ngene dadi aja cek kowe keserimpet-serimpet dhewe kaya. Jadi ini supaya iramanya terbangun dengan kolektif dengan baik semuanya, maka sebaiknya yang menciptakan irama Anda sendiri saja saiki kowe sing nabuhi orang musik Kiai Kanjeng. Nah, keplok wae. Yuk keplok iki ya. Cek. Yuk. Ya Habib, Ya Habib, irhamna. Oh ya. Ya Rahman, Ya Rahim, irhamna. Semua derek ya, yang kiri Tangannya diangkat Mas ya. diangkat ya. Semua bareng. Jadi foto sekolahnya tapi banget. Maknanya adalah ya Allah yang maha penjaga, jagalah kami semua. Ya Allah yang maha pengasih dan penyayang, cintailah kami semua. Ngono ya. Amin. Ngene iki tekan langit ya, kowe engko didelok karo malaikat Jibril do gumun, sesuk kowe dikai rezeki yang melimpah. Yuk yang belakang ikut Mas. Ya, semuanya tangan diangkat. Kanan kiri ya. Yuk, hitung izin. Tuwaka ya Ya. Ya. Ya Rahman ya Rahim ilhamna. Tetep karo suarane ya Habib yang keras. Musik kanan kiri, musik stop. Ya Rabbi, ilhamna. Lebih keras yuk. Semuanya. Ya Rabbi, Ya Rabbi, ilhamna. Ya Rahman, Ya Rahim, ilhamna. Ya kali lagi ya. Ya Habib, Ya Habib, irhamna. Ya Rahman, Ya Rahim, irhamna. Oke, tepuk tangan semua. Alhamdulillah rabbil alamin. Jadi sugih iki dudu kok kowe duwe akeh duwe sembarang ora, sugih kuwi pas butuh ana ngono ya. Nek kowe butuhe bojo dikai bojo, nek kowe butuhe sego dikai sego, ngono ya. Butuh kendaraan dikai kendaraan. Dadi sugih dudu pemilikan tapi terpenuhinya kebutuhan. Ngono ya. Kita ya. Dadi aja njaluk sugih, njaluk nek cara Sunan Kalijaga Allahumma tuhno. Ya Allah, nek pas kula butuh mbok ana ngono ya. Allahumma tuhno. Allahumma tekno. Allahumma nek entek ana meneh, ngoten nggih. Ngono ya, ya. Dadi aja aku takon ana ora wedhus sing geragas. Ana ora wedhus mangan suket ngeluhi kebutuhane. Ning ana ora menungso sing wis berkecukupan isih nyolong, ana ora? Dadi apik endi menungso karo wedhus? Wedhus, kita ya. Jadi makanya kita dikasih agama itu membatasi diri kita. Jadi dudu duwe sembarang ning pas butuh ana. Allahumma tono, Allahumma tekno.
Sluku badok. Yo. Badok. Ela elo. Silama menyang Solo. Oleh-oleh payung muda. Pak Jentit, lo bang. Wong mati, ora obah. Yen obah, medeni bocah. Yen urip, ayo golek ape. Ya selawat ini menggambarkan betapa Islam itu penuh kemesraan. Jadi kowe kan ya Rabbi bil Mustafa, kowe nang Gusti Allah balik maqasidana karepe Allah disuruh menyampaikan salam kita kepada Rasulullah. Terus nanti resikonya adalah, akibatnya adalah Rasulullah juga akan memohon Allah menyampaikan salamnya kepada kita, sehingga kita mendapatkan cinta segitiga yang bolak-balik, sehingga kita mendapatkan berkah, mendapatkan syafaat, mendapatkan semuanya di dalam kemesraan. Jadi nek kowe dadi wong Islam orang ngerti kemesraan, sholat ki puncake kemesraan apa ketegangan? Nek kowe khusyuk berarti mesra ya ra. Nah, mesra iki sing rata disebut karo kiai-kiai. Saiki aku tak critani ya. Ana wong tawaf, wong badui tawaf, terus dhek wiritan karo tawaf mlaku ya karim ya karim ya karim ya karim. Terus ning mburine wong kuwi ana wong tawaf juga macane padha ya karim ya karim ya karim. Terus wong sing badui sing tawaf iki merasa tersinggung kok ditirokke karo wong mburine.
Akhirnya dia noleh tersinggung, kowe ngopo ndelok-ndelok ke aku, terus yang buri ngomong lho, aku pancen pengen ya Karim kok. Terus mubeng meneh, ya Karim ya Karim ya Karim ya Karim ya Karim ya Karim ya Karim. Sing burine ya ngono ya Karim ya Karim. Akhirnya dia nesu tenan si pentawaf ini. Kowe nek ndelok-ndelok ke aku terus kowe tak kandhake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal sing ning burine kuwi ya Kanjeng Nabi. Ya sing tawaf burine sing ngomong ya Karim kuwi Kanjeng Nabi. Loh, kowe kenal Muhammad apa jarene Kanjeng Nabi? Loh, kula niki ten Mekah niki goleki Kanjeng Nabi Muhammad. Ning dereng ketemu kula tak mampir tawaf sik mungkin mugi-mugi Allah nemokaken kula karo Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi ora tahan atine wong dhek sing didoleki akhire dhek kondo aku iki nabimu, aku iki Muhammadmu. Akhirnya mereka berpelukan. Nah, ketika mereka berpelukan, malaikat Jibril mudhun menyampaikan pesannya Allah. Muhammad, iki Allah menyampaikan salam kepadamu dan pesan untuk si Badui yang tawaf tadi. Terus Nabi Muhammad menyampaikan kepada Badui, ada pesan dari Allah. Terus Jibril terus pesannya adalah gini, wahai orang Badui, meskipun engkau bertawaf mengelilingi rumahku dengan menyebut namaku ya Karim, apa rumah samu njur aku orang ngitung dosamu apa ngono kuwi. Gusti Allah ngendika ngono kuwi kira-kira pantes ora kuwi. Masuk Gusti Allah rewel ngono kuwi. Kuwi rumah samu nek ya Karim tak ora tak hitung dosamu kok. Jebul si Yahudi si Badui iki jawab mengejutkan malaikat Jibril dan Rasulullah. Loh, nek Gusti Allah ndadak ngitung-ngitung dosaku tak hitung gending kok. Terus Jibril matur ke Allah, Allah tanya, lu sing kok hitung nang Allah ya apa? Terus Badune jawab, nek Gusti Allah ngitung dosaku kaya tak hitung, Allah kita hitung ampunane, kemurahane, kedermawanannya saya hitung. Ayo tenar wani ngitung dosaku, aku yo ngitung ampunanmu sepiro, nek dosaku 10, ampunanmu nganti 10 ora. Ngono kuwi nek kowe mikirmu tegang, ana ora ngomong kowe, mosok Gusti Allah ngomong ngono kuwi. Masa ana wong tawaf ngomong ngono kuwi. Itu kan namanya kemesraan. Terus akhirnya Allah jawab, ya wis kondo Badui kuwi. Ora tak hitung dosamu anggar kowe ya rasa ngitung-ngitung ampunanku. Jadi Gusti Allah iso ora menghisab kowe asalkan engkau juga tidak ngitung-ngitung nang rahmati Allah. Ngono lho. Pokoke kok trimo wae kabeh kanthi ikhlas, kanthi betul. Nah, teman-teman sekalian, peristiwa seperti ini nek kamu pahami dengan syar'i, dengan ketegangan fikih kan ra iso, Mas. Kuwi kan ning wong geguyon karo wong mesra to, Mas. Kuwi kaya lanang wedok malam pertama iki gununge loro iki sapa wae sapa Dik ngono kuwi to. Kuwi serius apa guyon? Kuwi kemesraan apa ilmu? Nah ilmu kan masa enggak tahu ini punya siapa, Mas? Nah ilmu. Nek kemesraan lah jawabnya piye? Ya punya Mas dong, masa punya siapa yang lain itu ya. Nah, jadi kowe beragama iki nomor siji nganggo ilmu apa nganggo cedhake hatimu nang Gusti Allah. Kalau cedhake hati berarti nganggo kemesraan. Maka acara kita ini kalau bisa juga penuh kemesraan, ngono ya. Kemesraan itu pemaaf, jembar, lembut satu sama lain. Jadi jangan kita gampang nyalah-nyalahke wong. Sebab saiki iki oke pemimpin Islam sing penggaweane goleki salah wong dan seneng banget nek kowe mlebu neraka. Sidik sesat kowe, bid'ah kowe, musyrik kowe, kafir kowe, ngono to? Seneng banget nek ana wong kafir, seneng banget. Ana ustaz sing kaya ngono kuwi. Nah aku nek wong sesat misalnya wong motor keliru dalan, ndur buntu, kowe nesu apa kok dudu dalane? Kowe mesake apa nesu? Nang wong sing kesasar kuwi kowe nesu apa mesake? Kudune kok mesake njur kok dudu dalane, ora dimesoni, ora ditu pekok kowe ora kok rene kowe iki tersesat rene kudune kowe mau rono kan ngono. Jadi kita kan seringkali salah sikap seperti itu. Jadi mudah-mudahan pertemuan-pertemuan seperti ini kita membuat kita lebih lembut dan lebih bersikap tepat kepada apapun saja dan siapapun saja. Ngono ya. Sambil menunggu Anda semua, saya ingin matur kepada anak-anakku, putu-putuku kabeh. Ini ono Mas Arif dari Watu Kumpul Pemalang ya. Mas Arif, saya ingin urun ini Mas Arif. Mas Arif ini mengalami kesulitan fisik, mengalami
perbedaan urat saraf dan seterusnya, sehingga bergerak sangat sukar, bicara sangat sukar dan seterusnya, sehingga juga itu menentukan hidupnya di dunia. Aku kepingin urung ini Mas Arif. Ada kisah orang yang namanya Ibnu Kilabi. Ibnu Kilabi, jadi ada seorang sufi jalan kaki melintasi gurun, kemudian di tengah jalan dia menjumpai ada gubuk. Di dalam gubuk itu ada orang tua yang setelah dia masuk ternyata orang tua itu buta dan tangannya buntung karo. Tapi orang tua itu ketika didatangi oleh si pengembara ini sedang memuji Allah dan matur nuwun. Dia mengucapkan, saya bersyukur kepada Allah yang telah memberiku kelebihan-kelebihan yang orang lain tidak diberi oleh Allah. Nah si sufi iki lak bingung ngruwajengake wong ana wong buta karo buntung kok malah matur nuwun nang Gusti Allah. Itu ya. Terus di sini Anda bisa mencari ya, di sini pemanaannya ya. Contoh lain misalnya ada Nabi Musa disuruh Allah mencari ada orang yang ditunjukkan Allah oleh malaikat di suatu tempat, terus nanti Allah menyuruh orang itu yang ditemui Nabi Musa itu mendoakan Nabi Musa. Tapi begitu Nabi Musa ketemu orang itu, dia tidak minta doa tapi malah mendoakan Nabi Musa. Mendoakan orang itu. Orang itu kemudian marah kepada Nabi, aku aja didongake, aku ngene ra. Nah orang itu ternyata wuto dan matanya mendulur, ngerti mendulur? Mendulur ki mripate metu kae. Jadi sangat menderita hidupnya. Tapi dia tidak mau didoakan oleh Nabi Musa. Dia malah marah ketika Nabi Musa meminta kepada Allah agar menyembuhkan mata bapak ini. Terus Nabi Musa kan bingung, rupiah toh kita dongake ape kok ora gelem. Dia mengatakan, saya sangat dekat dengan Allah karena saya punya keadaan seperti ini. Kalau nanti saya sembuh, saya takut menjadi jauh kepada Allah. Dan ini kan kita rasakan bersama. Gue nek pas susah kan mesti sergap sembahyang. Nah, wis ora duit sithik mulai lali-lali sithik kan gitu. Nah, itu kecenderungan manusiawi. Nah, Nabi Musa dimarahi oleh orang tua ini karena dia mendoakan kesembuhan. Nah, orang ini tidak mau sembuh karena saya khawatir kalau saya sembuh saya tidak sedekat ini hati saya kepada Allah. Jadi saya ingin bilang sama Mas Arif, Rabbana ma khalaqta hadza Aris ya. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Jadi Allah Maha tahu apa fadilahnya Mas Aris ya. Jadi Allah yang tahu. Jadi pokoknya sekarang banyak-banyak nek iso poso ya, nek iso poso, nek iso ojo nganti pernah batal. Nek wis batal wudu meneh sehingga sampean akan bisa mendengarkan sesuatu yang orang lain tidak bisa mendengarkan, sampean bisa melihat sesuatu yang orang lain tidak bisa melihat karena Anda membersihkan diri Anda. Jadi poso ki apik banget lah. Orang barat baru tahu manfaat puasa itu baru tahun 2010-an, jadi urung 10 tahun. Dari dulu berapa tabat mereka tuh nganggep poso ki pekok. Wong kok poso, wong kudu mangan malah poso. Sekarang mereka tahu bahwa puasa itu adalah yang paling sehat bagi manusia. Sing paling ora sehat nek mangan kokean. Nek mangan wareg kuwi rada ora sehat, mangan sedengan kuwi lumayan sehat. Nek kowe kurang mangan dan banyak puasa kuwi sehat banget. Nah nek kowe ora kuat poso secara fisik, poso perilaku. Misalnya nih, kowe seneng soto, neng kowe niat aku arep mangan soto, mergo aku seneng soto. Aku kuatir nek aku nuruti senengku, aku ora duwe makrifat, ora duwe kejernihan untuk melihat kehidupan. Maka kamu mempuasai, misalnya kowe ora seneng telo, neng malah mangan telo. Itu juga sebuah jenis puasa gitu loh. Jadi nek kowe membiasakan seperti itu, kamu tidak akan kagum, tidak akan heran dan tidak akan kaget oleh apapun yang kamu alami. Karena orang wong seneng poso kira ono, kalau kamu mau berpuasa dia luar biasa manfaatnya. Aku takon nikah nih Pak ya, nikah itu kan tidak diwajibkan oleh Allah, hanya sunnah Rasul. Apa sebabnya? Padahal nek wong ora nikah kan leren kehidupan, ora ono anak putu ya toh, ora ono populasi. Tapi kenapa kok nikah tidak diwajibkan, hanya disebut berposisi sunnah Rasul, toh? Sunnah toh, ora wajib toh.
Apa sebabnya mergo ora diwajibke kowe mesti kawin. Ya ra? Dadak diwajibke barang mesti kowe pengen kok dia. Nah, sementara nek sembahyang kuwi diwajibke sebab nek ora diwajibke ya ora salat kowe. Karena Anda sangat butuh waktu panjang dan intensitas pikiran dan hati untuk menemukan nikmatnya sholat. Jadi kowe saiki ngelakoni apa wae kudu kok doleki nikmate. Ojo mung berbuat baik tapi temukanlah, carilah, galilah nikmatnya perbuatan baik ngono ya. Jadi misalnya kowe nolong wong, kuwi susah apa nikmat? Temukan kenikmatannya menolong orang. Itu yang saya lakukan sejak kecil. Saya dari kecil itu wong poso lah, aku soem kayak Mas tadi itu soem. Jadi saya melakukan hal-hal yang tidak saya sukai tapi baik, atau tidak melakukan hal yang saya sukai. Jadi nek aku seneng apa aku ora nglakoni, nek aku ora seneng malah tak lakoni, angger kuwi apik. Maka Anda akan jadi pejuang. Nek Anda hanya konsumtif dan hanya meladeni kesenangan Anda tidak akan jadi pendekar. Soale ra ono kok wong kowe aku takon nek Ramadan teko kowe seneng apa mangkel? Rada miso sithik kowe ya. Pemene anak buah Sujo Tejo ijo cak jancuk terus. Meskipun ustadz bilang selamat datang bulan puasa janjane atine ya ora ya. Tetapi tahu nggak fadilah yang disiapkan oleh Allah. Kalau kamu melakukan sesuatu yang kamu sukai, opo aneh, nek kue seneng nanas madu, jur kue mangan nanas madu hebat ora kue? Ora hebat, wong kue pancen seneng kok. Nek kue ora seneng nanas madu kok mangan nanas madu berarti kue wong sing tirakate kuat. Ora, jadi kue seneng orang ngombe jamu pahitan. Nah, nek kue seneng ngombe jamu pahitan berarti kue duwe fadilah. Aslinya kan rata-rata orang tidak suka pahit, sukanya kan manis, gitu. Tapi kalau kamu mau minum pahit, kamu jadi pendekar, kamu jadi orang sakti. Makanya kalau dikasih kewajiban oleh Allah, lakonono ben kowe dadi pendekar, gitu ya. Rabi ora dikongkon ning mesti kok lakoni. Karena di dalam rabi juga tantangannya sangat banyak sehingga apa to kaya ngopo tetep rabi kowe, timbangan nyoban nyabun wae. Sing guyu kuwi berarti sing nglakoni, sing orang guyu nemen le nglakoni. Mohon maaf Pak Yai. Jadi saya sama anak-anak saya ini guyon terus. Tapi ngerti ya maksudnya ya. Jadi Mas Aris sekali lagi, pokoknya nomor satu sederhana orang hidup cuma satu rumusnya. Dekatkanlah terus-menerus dan jangan menjauh sedikit pun dari Allah SWT dengan segala cara. Apa saja. Jadi rasa syukur itu nanti akan membukakan makrifat pada hidupmu untuk mengetahui fadilah yang Allah berikan kepadamu. Jadi urung karuan wong ayu luweh nyenengke dimane wong ora ayu, ya ra. Urung mesti. Jadi kabeh iki ana walikul lisain maziyah. Setiap apa saja yang Allah kasih itu ada kelebihannya masing-masing. Jadi ora iso sombong, ora iso umuk, ora iso bangga. Mergo kabeh iki ana manfaate. Legi kowe kokean mangan gula saiki lara apa? Lara gula, lara diabetes ya. Dadi kowe ya rasa bangga-banggake legi. Wong legi iki ya marake penyakit, malah pahit kuwi malah luwih akeh maraske penyakit ngono gimana legi. Nah, saiki nek kowe arep kena virus, nek kowe ngombe pahitan terus kan ya virusnya ya ora kerasan ya ra. Dadi nek kowe sekti kaya mbah-mbahmu mbiyen insyaallah sehat walafiat ngono ya. Amin ya Allah. Aku ya dongake ya. Aku ini ya wis mbah-mbah rek, aku ini wis meh 70 tahun. Jadi saya juga seharusnya sudah ruyuk-ruyuk. Ya, teman-teman Kiai Kanjeng aja udah 50 ke atas. Pak Nevi, Mbah Kiel tadi sudah 62 ya. Nev 62, Pak Joko Kamto 60. Terus Mas Jijit, Mas Bobit yang keyboard itu sudah punya putu. Mas Jijit anaknya piro? Jit 5 ya Jit ya. Mulane gue dituduh tua wae. Nenek sudah tua gitu loh. Ada yang dia anak 5 gitu. Dan Kiai ini wis tuwek-tuwek kabeh tapi mereka sangat muda semangatnya dan sangat muda keterampilannya gitu ya. Jadi tak jaluk gue ya. Nah iso tua paling raine tok tapi kene mu aja tua. Atimu aja tua ya toh.
kabeh kudus kabeh tetep umur 20 tahun kene tok sing 70. Dadi kene ini entuk dadi buta sapa misalnya itu Burisrawa misalnya ning mengisore tetep kudu Janaka ngono ya. Nek jarene Pak Is ya, ngisore Janaka ngono ya. Oke teman-teman sekalian, sekarang pertanyaan silakan satu saja masing-masing yuk. Cek. Izin bertanya Mbah Nun. Jadi berhubung di belakang membuka stand Posyandu Ibu, jadi saya ingin mengangkat tema tentang anak. Jadi berhubung fenomena sekarang terkait banyak sekali masalah tentang anak. Yang terakhir yaitu terkait pembunuhan anak di umur 15 tahun dengan membunuh anak yang berumur 5 tahun 6 tahun itu ya. Dan itu kan masalah yang sangat serius saya rasa. Bagaimana cara pendidikan anak yang memang sekarang ini, jadi mungkin terkait retorika yang ada sekarang. Yang pertama terkait masalahnya tadi. Masalah sekarang yang pertama terkait HP ya, gadget. Wong belik Bu. Jadi terkait gadget juga ada masalah dari anak yang memang ketika ada yang nonton porno dan beliau jadi anak itu melakukan itu terhadap anak sebayanya dan mereka menganggap bahwa itu bukan hubungan seksual. Mereka itu menganggap bahwa itu adalah sekedar mainan. Itu masalah yang sangat miris saya rasa untuk era sekarang. Jadi mungkin karena memang waktu yang tidak banyak, jadi inti pertanyaannya adalah bagaimana cara mendidik anak yang baik dan benar di era sekarang dengan tantangan yang ada dalam sekarang terkait gadget, terkait HP dan lain sebagainya. Iya, sudah cukup jelas ya pertanyaannya. Silakan. Sebentar ya. Bagaimana cara mendidik yang Anda maksud? Bagaimana itu siapa yang melakukan? Subjeknya itu siapa? Orang tua. Jadi sekarang saya tanya, pernahkah ada pendidikan bagaimana menjadi bapak, bagaimana menjadi ibu di sekolahan? Di pesantren? Karena jadi negara kita itu memang tidak dewasa sampai hari ini, bahkan seluruh dunia. Pendidikan jadi insinyur ada, jadi pedagang ada, tapi pendidikan menjadi ibu tidak ada. Itu di Jogja itu lebih parah karena ada kelitih gue mencah SMP yang gawa celurit apa pedang, ono wong liwat di babat di celurit. Gue sing salah sapa kira-kira? Mesti wong tuane ya. Dan sekarang ini orang tua ini menurut saya darurat orang tua sekarang ini. Jadi orang tua itu betul-betul harus sinau dhewe untuk bisa didik anak. Kalau anak sampai tidak ngerti, kadang-kadang cah 15 tahun kuwi sing mateni cah 15 tahun orang ngerti nek dhek mateni. Dia cuma melakukan sesuatu, dia tidak mikir bahwa akibatnya kematian. Gitu loh. Jadi itu kan soal cara pandang yang tidak dididikkan orang tuanya sejak kecil. Mulane dinaknya itu selalu kita memperluas hati kita. Ojo nganti kowe iki pikiranmu cetek, ojo cekak, ojo cute. Nah iso kudu ombo, kudu jeru, kudu dawa kan gitu. Jadi mulane ngomong nek kowe ndelok wit pelem iki ndelok kowe tuku pelem kowe kudu kelingan wite, kelingan oyote, godhonge, kebone. Terus nek wit-witan berarti cukule ning lemah ngono to. Nah nek kowe kelingan lemah, kowe kelingan bumi ora. Tapi lemah itu kan yang sing cilik disebut lemah, nek sing buletan gede jenenge bumi. Nek bumi berarti ono planet, ono tata surya, ono galaksi, ono Gusti Allah, ono malaikat. Jadi setiap kali melihat sesuatu itu kowe kudu mencolot dulu segala sesuatu yang lain. Gitu ya. Jadi mulanya ndolek bojo apa saja itu selalu harus ada kelengkapan berpikir. Nah yang paling lemah pada masyarakat kita adalah ketidaklengkapan berpikir, termasuk pemerintah. Mulane do ngomong sing ora-ora, Menteri Pertahanan, Menteri Koordinator Perdagangan mengatakan bahwa haram hukumnya mengikuti sistem pemerintahan Nabi Muhammad. Kuwi kan bodone double. Siji, kok yo wani, kok yo tega ngelarani atine Kanjeng Nabi bahwa ada perbuatan yang Rasulullah lakukan yang sifatnya haram. Kuwi kan orang menglarani, kuwi kan lebih kuwi kok kendel-kendele ngomong ngono kuwi.
Nomor loro, gek kapan Kanjeng Nabi kuasa kapan? Kanjeng Nabi ora tau kuasa, ora tau dadi gubernur, ora dadi khalifah, ora tau dadi presiden, ora tau dadi raja. Terus jadi makanya di Ma'iyah kita belajar kulangulu birobin nas. Pertama Robbun, Robbin nas. Kedua Malikin nas, Raja manusia. Yang ketiga Ilahinas, Maha kuat sehingga disembah itu ilahun. Nah yang nomor satu dalam ayat Allah, yang nomor satu adalah Robbin nas, bukan Malikin nas. Jadi Anda meskipun presiden, meskipun camat, meskipun lurah, meskipun gubernur atau bupati, jangan menomorsatukan kekuasaan. Nomorsatukanlah rububiyah atau Rabbun tadi itu, yaitu sifat untuk mengayomi, sifat mengasihi. Apa benar gue kiai? Makanya di sini saya tidak punya kekuasaan atas Anda, tapi Anda taat nggak sama saya? Jadi orang itu merasa supaya ditaati terus berkuasa. Orang nek gue tadi wong apik, gue ngayomi wong, gue ngelus-ngelus atine wong, gue ditaati meskipun kamu tidak punya rencana untuk ditaati. Jadi saya itu tidak berkuasa sama sekali secara politik, secara kekuasaan. Tapi kira-kira aku berkuasa enggak di Indonesia ini? Nek aku gelem, aku nyuwun sewu yo, nyuwun sewu cok nesu yo. Aku iki cocoke sowan nang Jokowi apa Jokowi tak timbali? Ngerti ya? Jadi ngerti bedanya kekuasaan dan kebijaksanaan, ngerti institusi dengan kelembutan. Nek kowe lembut seperti Ashabul Kahfi metu saka gua kuwi, pesene kan wal yatalataf, wacon Quran sing lawas-lawas kae. Wal yatalataf itu dicetak di tengah Quran dengan huruf tebal atau huruf merah atau warna merah. Artinya berlaku lembutlah kemanapun saja. Kalau kamu berlaku lembut, lembut itu tidak hanya tutur kata, lembut itu ilmumu ya lembut. Jadi kowe nek lembut ki iso dileboni apa wae. Nek kowe cetek keras, maka oposisi mendal. Makanya saya kue jogetnya aku ora masalah meskipun banter maju kuatir ora mungkin tawuran di sini. Di sini tidak ada tawuran di Ma'iyah, tidak ada orang royokan, tidak ada tawuran. Kenapa? Karena mereka datang itu karena kelembutan. Maka selama di sini mereka tidak tega untuk merusak kelembutan hatinya sendiri. Iyalah. Makanya Rabbana atina kotrota lutfi Muhammadin fi kolbi fi ruhi fi jasadi fi hayati. Itu wiridan anak-anak Ma'iyah. Nah, kue mungkin orang wiridan tenan ra suwe-suwe ning omah isone wiridan ning angger kue kelingan kue, mudah-mudahan Allah wis seneng dan akan melembutkan hatimu semua. Karena nek kue nggo pecok, kue mecok cagak kue kira-kira dekok ora? Iso dekok, iso pedot barang kok. Kue salon kue kok pecok iso ora kue? Iso pecah ora? Nek banyu iso kok pecok ora? Nek hawa iki ambok kue nyujes-nyujes ngene hawane guyang-guyu wae. Pokok le ngompamane nyujes aku. Jadi orang yang lembut tidak mudah dilukai, yang mudah dilukai adalah orang yang keras, betul enggak? Nah, jadi ngono ya le ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mulane aku karo kowe kan nampung kabeh. Sapa wae ada gejala kayak apapun saya tidak pernah ngonek-ngonek kayak kowe, gitu kan. Apa sebabnya di Ma'iyah boleh misuh? Karena misuh itu kan tergantung motivasinya, tergantung suasananya dan nuansanya. Nek misui pasti tidak boleh. Misalnya nang bapakmu nang tonggomu diancuk kowe Pak, anu tuh. Nek misuh itu belum tentu jelek. Karena misuh itu tidak ditujukan kepada siapa saja, hanya ekspresi pribadi. Dan di sini misuh itu kan dalam rangka kegembiraan bersama, ya kan? Dan itu saya sudah tanya di mana-mana pun tidak ada faktor negatifnya. Juga ngomong apa-apa. Bahkan ada bentrok antar perguruan silat di Madiun itu tak damaikan di panggung, tak kontanding, aku melu tapi jadi nek kowe kepingin ngelereni wong teplek, melu teplek pisan pindo tapi dengan teknik dan metode sehingga dia kapok. Jadi aku biyen melu judi sampai wonge kapok karo aku. Dari akhirnya baru serawani judi meneh. Ning nek arep nang sing apa mau jenenge legal mau? Peleman. Ning nek peleman metodene ra ngono. Ora usah kowe nang peleman yo ditakoni ngopo kowe dakwah. Dakwah ndasmu. Ora, ngono ya. Jadi semua ada empat papannya kalau Jawa semua fi yaturu ila illati ala illatihi ya.
kembali ke konteksnya, kembali ke nuansanya. Semua harus punya ketepatan. Nek wong Jawa ojo meng bener ning ya kudu bener, ngene ya. Kudu bener. Bener itu bener sing pas. Gitu loh. Ana wong pesek, cah wedok pesok, njur kok sapa sek, nanti sek, entuk ora? Bener ora nek pesek, bener ora? Bener bahwa dia pesek ning kowe nyopo kuwi ora bener, ya lah. Jadi tidak setiap kebenaran boleh engkau ungkapkan. Maka setiap kebenaran harus dicek kebaikannya, dan setiap kebaikan harus dicek kearifan atau kebijaksanaannya. Makanya Allah berfirman, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah, tidak bil haqqi atau bil khairi, tapi bil hikmati. Karena kalau bijaksana itu sudah memverifikasi dan sudah ngecek bener api iki wis diolah sampai menjadi bijaksana, gitu ya. Jadi kita harus tahu struktur itu semua, karena Allah itu memberi terminologi yang luar biasa. Kalau Allah mengatakan al-haqqu mir rabbika, itu pernyataan bahwa semua nilai kebenaran itu hanya Allah yang merupakan sumbernya, hanya Allah, semua dari Allah. Yang ada pada kita itu kan bayangannya, belum tentu benar. Makanya kita itu tidak qot'i tapi nisbi atau dzanni, kan gitu. Jadi kita tidak boleh bertengkar. Nek ono nganti ono wong tawur kuwi mesti bener dhewe-dhewe to. Sekarang berdebat di medsos saja tidak mencari kebenaran, tapi mempertahankan pembenarannya masing-masing. Bukan kebenarannya masing-masing, tapi pembenaran atas yang dia pikir kebenarannya itu. Jadi teman sekalian, mudah-mudahan Anda semua yang ikut sinau bareng akan menjadi infrastruktur dari peradaban masa depan Indonesia yang penuh cahaya. Ya, amin ya rabbal alamin. Wes, berikutnya Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Matur suwun. Nah, ada konsep ini, manusia akan selamat kelak tergantung husnul khotimah atau suhul khotimahnya. Kemudian juga ada konsep manusia akan selamat pun walaupun ada yang konsep itu miskolah darotin. Dan bagaimana menurut pemaparan panjenengan Pak? Ya, itu saking murahnya Allah kepada kita, maka dikasih konsep husnul khotimah. Jadi menungso ki nek iso ya rasa husnul khotimah. Mergo ket awal wis apik, nek husnul khotimah ku awale elek, endingnya apik ngono to. Nek iso ki ket awal ya wis apik. Tapi karena Allah Maha Pemurah, Allah melihat bahwa kemungkinan manusia itu macam-macam, sehingga orang apa asing penting kue endingnya husnul khotimah ya. Jadi itu menurut saya itu, saya melihat itu sebagai kemurahan Allah. Mulane pokoknya menungso iki aja GR, aja bener dhewe. Bener dhewe, bener wong akeh, bener kang sejati nek cara Jawa. Misalnya kowe nek wis merasa kowe iki ustaz sing alim wis mlebu swarga, agene Gusti Allah, bahkan mungkin ponakane Gusti Allah, terus umi malaikat Jibril misalnya, ya. Kowe wis ora perlu sholat, karena orang yang sholat adalah orang yang belum berada di jalan yang lurus secara mutlak, betul enggak? Karena di sholat kita selalu memohon kepada Allah, ihdinas sirotol mustaqim, berarti sapa sing kula nyuwun ngombe, sapa sing njaluk ngombe mesti wong ngelak, ya ra? Ya Allah, berilah, tuntunlah aku ke jalan yang lurus, berarti kene isih di jalan yang belum tentu lurus, betul enggak? Makanya kalau orang sudah lurus, bahwa wis kalau ada ustadz dan ulama sing wis mesti bener mlebu swarga, ngopo suwe-suwe ning donya mbok wis nang swarga kono. Mangane ganggu bocah-bocah sing isih akeh dosane ning donya ngono ya. Aku mbok wis nek jenengan kan mlebu swarga, mumpun sampean nyuwun nang Gusti Allah cepet-cepet diuncalke hijrah teng swarga ngoten lho. Aja ngerepoti wong ngafir-ngafirno terus gitu ya. Aku nek dikafirno ya aku seneng mergo wonge tak goblok-gobloke. Karena kafir kira orang iso ngadeg dhewe le. Kata kafir itu tidak bisa berdiri sendiri. Kafir itu apa ya? Ingkar ya. Aku kafir, wis iso njelaske lho. Nek aku karo kafir nang setan bener ora? Aku kafir nang setan berarti aku muslim nang Allah. Nek aku muslim, ana muslimun ilal iblis, entuk ora? Berarti kan kafir kepada Allah. Jadi kata kafir itu tidak bisa berdiri sendiri, harus ada kata sambung dan konteks berikutnya, nisbahnya harus jelas. Makanya kata kafir, kata muslim itu juga relatif, gitu. Tergantung kepada nisbah yang Anda maksudkan. Loh, aku kedian wis kafir, aku neng nang kowe, nang raimu kuwi aku kafir. Nang Gusti Allah insyaallah aku rawani kafir aku.
gitu loh. Jadi bid'ah ya kita dari pemahaman di bid'ah itu adalah segala sesuatu sing menggunakan akal pikiran untuk kreatif. Jadi bid'ah itu bikin sesuatu yang kemarin belum ada, sehingga yang tidak boleh bid'ah adalah ibadah mahdhuf. Kesimpulannya aku menunggui nek sembahyang rasa kok karang-karang, nek sembahyang menunggui rasa tentang kue ahli silat terus sembahyang ngene iki Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah terus Allahu Akbar rasa menunggui, itu namanya bid'ah. Nek di luar ibadah mahdhuf, bid'ah itu apik asal tidak melanggar syariat dan menjadikan manfaat bagi kehidupan. Jadi misalnya contoh bid'ah ya apa? Kacang edele tadi tempe itu bid'ah. Tempe tadi mendoan, tadi tempe penyet. Itu namanya kreativitas. Itu namanya bid'ah, bikin sesuatu yang baru yang kemarin belum ada. Pekerjaan namanya tajdid atau memperbarui atau ijtihad, menguak sesuatu yang sebelumnya belum dikuakkan. Ya, jadi kue ya rasa ngersulon di kafir wong, di musyrik wong, karena musyrik itu letaknya tidak pada benda. Misalnya saya ingin gawa keris jarine musyrik itu toh. Loh, musyrik itu letaknya tidak di keris, tidak di menyan, tidak di, letaknya itu di dalam konsepmu. Nek kue menuhankan itu baru kue musyrik, kan begitu kan. Lho nek nyekel keris ya ora apa-apa. Wong saiki kowe ngeloni wedhus ya ora apa-apa to. Anggere kowe iki tawaf dhewe gawe Ka'bah cilik ning kebonmu ya ora apa-apa. Ning sing gawe salah adalah kowe berpikir bahwa tawaf bener ora kowe ngincipi. Nek ana wong nesu mboten kula ngincipi pripun rasane ngubengi Ka'bah niku. Sok ajeng mriku dhewe mboten gadah arta terus sakniki mboten asal umrah amargi wonten virus corona kan gitu. Jadi al-a'malu binniyah, jadi kembali kepada niat ngono ya. Jadi itu kemurahan Allah menurut saya. Jadi nah iso kowe rasa husnul khotimah ya, karena sejak awal sudah husnul ya. Ngono ya dia. Berikutnya Mas ya, betul. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam saking belik sedikit akan kami tanyakan tentang ma'iyah. Karena tadi di awal ketika ditanyakan yang dari belik mana, kayaknya terlihat sedikit ini mungkin karena kami atau saya kurang tahu atau bagaimana. Intinya mohon pencerahan tentang konsep ma'iyah dan korelasinya dengan Kiai Kanjeng. Seperti itu, artinya konsep dari ma'iyah sendiri, karena tadi Mbah menyampaikan tidak ada kaitannya dengan NU ataupun Muhammadiyah dan tidak akan merubah NU ataupun Muhammadiyah ke ma'iyah, dan mohon pencerahan tentang konsep dari ma'iyah yang sudah berjalan dan korelasinya dengan Kiai Kanjeng. Matur sembah suwun. Penjelasan mengenai ma'iyah oke banget, gumantung gue ngadeg ning ndi, ndelok sing ngendi kan gitu. Tapi tak ambilin satu aja. Pokoke gue urip iki bebarengan. Bebarengan itu inna ma'iya rabbi. Sesungguhnya Allah bersamaku. Jadi gue iki urip iki bebarengan, berkeluarga. Bebarengan berarti berkeluarga. Saiki sebutin satu benda yang tidak berkeluarga. Sing ijen plek, sing jomblo ana ora? Angin iki jomblo apa duwe keluarga? Dia butuh ruang, jadi angin sama ruang berjodoh, betul enggak? Wit-witan ijen ora? Apa berkeluarga? Ana godhonge, ana wite, ana oyote, ana kembange, itu terus menghasilkan woh. Jadi tidak ada yang tidak berkeluarga. Sepeda, rujine, rudone, bane, sadele stange kabeh berkeluarga. Jadi harus ada satu sistem di mana kita saling memperkuat bagi satu keluarga. Jadi di filmnya Mbak Fian di tanggal 16 April nanti ada kalimat saling memaafkan, saling menguatkan. Jadi kowe maknya itu kowe kudu memperkuat koncomu, jangan memperlemah koncomu, memperkuat keluarga. Kabeh harus saling memperkuat. Saiki ruji karo ban karo rudo kan saling memperkuat. Saiki ono bane ra ono rujine kan. Ya, jadi selalu memperkuat. Ya sudu mbak tuh itu namanya keluarga. Jadi ma'iyah itu adalah memperkeluargakan semua orang, dan keluarga tidak terbatas barang dan manusia. Saiki iso ora bumi ijen kan, bumi kudu ana srengenge ya, terus ana bulane, dia juga berkeluarga. Saiki pemerintah iso ora, pemerintah orang duwe rakyat iso ora. Jadi pemerintah
iso ana pemerintah mergo ana rakyate. Kowe iso ora ngimami nek ora ana makmume. Jadi makmum itu butuh imam dan imam itu memerlukan makmum. Jadi tidak bisa tidak bareng. Jadi urip iki bebarengan. Nah, tolong Ma'iyah jangan dianggap Islam baru, karena Ma'iyah itu hanya salah satu jenis pemahaman terhadap Islam. Sama dengan NU juga gitu, cara memahami Islam, cara NU begini, Ahlussunnah begini, Syiah begitu, Muhammadiyah begitu, MTA begitu, beda-beda dan tidak saling merasa benar sendiri. Dan gitu. Jadi Ma'iyah juga tidak ndesek-ndesek sopo-sopo, orang jupuk-jupuk anggota di sopo-sopo. Monggo. Sing NU, bahkan sing Islam, sing Kristen. Aku ra iso merubah hatimu, aku ra iso merubah akidahmu, karena Allah sudah mengatakan innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kowe cinta kaya ngapa ora iso merubah hatine. Sing iso memberi hidayah ki mung aku. Sak karep-karepku sapa sing tak kei, sapa sing ora. Nah, Allah itu ora ngomong ngono kuwi. Allah berhak no. Aja meneh merubah hatine wong. Saiki di kiamate iki dunya dikiamati Gusti Allah sesuk entuk ora. Sak karep-karepe Gusti Allah to dikiamatkan besok. Monggo carane kiamat piye? Apa meng bumi ana banjir karo gunung meledos karo gempa, apa bumine ditabrakke karo bulan karo planet liya? Ya sak karepe Gusti Allah, rasa uwel. Nek kowe ora setuju ya dadi Gusti Allah dhewe kono kan gitu. Jadi barang siapa, kata Allah, barang siapa tidak setuju dengan ketentuanku, aku persilakan pindah ke tempat yang bukan tempatku. Nanti gue pindah ya, enggak bebek Gusti Allah. Nomor 2, nek gue tetap ora setuju, yo gue dadi Allah nganteni aku. Modern lah gue yang itu. Nah, jadi Mas Ma'iyah itu tidak akan jadi benda padat gampangannya. Orang Arab golek nggon, karena Ma'iyah itu panggonan. Jadi ada manusia ruang, ada manusia perabot. Gue nek iso dadi ruang, sehingga gue akan arif di masyarakat dan banyak menolong orang. Nek gue dadi ruang, saiki lak wong royokan nggon to. Royokan jabatan menteri, royokan kursi, royokan segala macam, karena dia jenis manusia perabot. Kalau di Ma'iyah, aku ya ngarang gue dadi menteri apik-apik wae asal dimakyahkan sistemnya dan seterusnya. Tapi gue lak ngerti aku ra pengen dadi apa-apa to. Aja meneh kok dadi menteri apa dadi presiden. Aku dadi kiaimu wae ora kok. Kowe ora dadi anak buahku ya ora masalah. Wong kowe dudu wekku, kowe wek Gusti Allah kok repot. Jadi saya juga tidak punya pamrih-pamrih atau keinginan-keinginan sing kaya ngono-ngono kuwi. Sing penting kowe karo aku berkeluarga dengan baik, karena Allah sendiri berkeluarga ndak. Allah sendiri ngene, saiki kowe nang bojomu duwe hak kok uripi ora. Nah nek kowe wis nguripi lagi kowe njaluk-njaluk nang bojomu bengi ra apa-apa. Nek perlu sadurunge mangkir sadurunge asa njaluk terus ora apa senoping 5 ora apa-apa. Ning lak kudu nguripi sik. Nah Allah itu kan kepala keluarga yang baik. Allah tidak akan minta kita sholat sebelum Allah memberi rezeki yang melimpah kepada kita. Jadi kan rezekinya Allah kan tidak terbatas. Maka kemudian Allah punya hak. Nah suami juga gitu. Jangan minta-minta atau nagih-nagih sebelum kamu sendiri memenuhi kewajibanmu. Nah kita ini dididik oleh orang Barat, ada yang namanya hak asasi manusia, tapi tidak ada wajib asasi manusia. Karena hak itu hanya diperoleh oleh orang yang sudah menjalankan kewajibannya, betul enggak? Nek kowe wis nglakoni wajibmu, kowe lagi duwe hak lah ngono. Nek kowe wis salat 5 waktu, kowe duwe hak pahala, duwe hak berkah, duwe hak kenikmatan dari Allah kan gitu. Jadi Ma'iyah ini mengono kuwi Mas, orang serem-sereme. Tapi Ma'iyah tidak terbatas dan tidak membatasi dirinya. Jadi sekarang ini teman-teman sedang ada seminar di Jerman mengenai Ma'iyah. Terus nanti bulan Oktober ada seminar tentang Ma'iyah di Belanda. Terus nanti bulan Juni Kiai Kanjeng ke Amerika. Dan kita juga tidak nafsu untuk memperkenalkan Ma'iyah kemana ya orang nafsu. Terus karena Allah mengatakan kamu lakukan aja, nanti aku yang bikin tercapai. Nah, itu loh. Jadi kowe iki nglakoni wae sing sregep ngono wae engko Gusti Allah sing marake kelakon ngono. Sing marake kelakon dudu kowe ning Gusti Allah. Jadi aku pokoknya tak lakoni dino nganti jam 12 suwe ngene iki tak lakoni dan hampir tiap malam. Rasa takon turuku jam piro, berapa lama, terus kewajibanku nang Mbak Via piye, rasa kok takoke. Iki aku duwe cara dhewe. Wong aku SMS iso meteng.
sak piturute ngono ya. Jadi pokoknya teman-teman Ansor, Banser, PMII, NU dan semuanya tolong tidak usah punya perasaan apa-apa kepada maknya kecuali bersahabat, berkeluarga dan seduluran satu sama lain. Karena saya tidak akan merebut apa-apa dari kalian. Saya tidak akan mengambil apapun dari kalian. Ini ya. Masih ada lagi? Cukup ya? Oke, satu lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ada konsep atau cara berpikir atau pernyataan begini: bersyukurlah kamu karena masih ada yang kurang beruntung dari kamu. Menurut saya itu sangat kejam sekali ya, karena dia bersyukur karena berpikir Allah memberikan ketidakberuntungan kepada orang lain. Berarti artinya ketika orang tersebut dipindah posisikan ke orang yang tidak beruntung tersebut, dia tidak mau menerima rahmat Tuhan itu. Jadi pertanyaannya adalah, sebenarnya sejatinya bersyukur itu yang bagaimana, Mbak? Gitu. Terima kasih. Ini ya, bersyukuri pokoknya wong tahu diri lah. Tahu diri lah. Lah gue iki piye to? Mangan gari mangan. Sing bagi protein karo zat-zat yang lain iki sapa? Kowe lak gari mbadok to. Bar kuwi ana sing dadi tai, ana sing dadi gizi di darahmu, di sel-selmu gitu ya. Nek kowe dhewe sing kon ngurusi piye? Oke banget nek arep bersyukur ki rasa dawa-dawa wis kowe biyen bayi dudu. Kowe kok iso metu saka wetenge ibumu sing ngongkon sapa? Sing ngeterke sapa, sing muruhi sapa, kowe iso metu saka wetenge ibumu. Nek kowe kelingan kuwi mosok kowe ora bersyukur. Mbuh Gusti Allah, mbuh utusane mbuh sapa, ana sing bimbing aku metu saka wetenge ibuku ya ora. Terus kowe nangis to? Apa ana sing lair guyu ning kene? Nangis, bar kuwi disusoni. Sapa sing muruhi nyusu? Sing muruhi nyusu itu kan ada pekerjaan di bibirnya toh. Ya, kuwi sing muruhi sapa? Kok bayi iso nyusu tuh? Bapaknya pun nyontoni sik ngono. Wong bayine urung iso diomongi kok. Nak pokoknya lambemu dikenyut-kenyutke ya lah ora iso loh. Jadi semua itu berlangsung sedemikian rupa sangat ajaib, dan itu kita paham karena Allah memang maha ajaib. Jadi semuanya berlangsung begitu saja. Kue turuwe ora tahu ngerti menit ke berapa, detik ke berapa, tahu ora? Kue tangi dia ditangeke. Ada nggak yang membangunkan kamu? Jadi bersyukur itu janjane rasa ndelok nang dindi, kowe ndelok raimu dhewe bersyukur. Wis nising kowe mosok ora bersyukur. Enak tau? Ngeden penak banget tau. Neng ya aja njur kuwi alhamdulillah telotok, alhamdulillah rasa ngono kuwi. Karena ada etika dalam Islam bahwa mengucapkan itu semua tidak di dalam kamar mandi apalagi di WC gitu ya. Tetapi hatimu boleh nggak bersyukur. Ya Allah, saiki bayangke nek Gusti Allah malik wis mangane liwat silit, ngisinge lewat cangkem piye kowe? Lah iya, makanya sedikit pun tidak ada celah untuk tidak bersyukur. Apa saja itu, apa baik nek kowe duwe ilmu dan kesadaran, kabeh bersyukur wis to. Kari penak wis. Ngomong saya kari penak, kowe dadi anake bapakmu, kowe dadi apa dirijimu iso kaya ngene iki kan delok diriji ini kan arsitektur yang luar biasa. Bayangin nek kowe dhewe sing gawe kira-kira ngene ora. Ana jempole ana iki ya. Kowe nek kowe dhewe sing gawe nek menungso sing gawe ora mungkin ngene iki. Terus nek kewan butuh sikil papat, kowe butuh sikil loro, bisa tegak berdiri, bisa melayu, bisa balapan terus segala macam. Itu berarti struktur dan persendian di sini sedemikian rupa sempurnanya sehingga manusia bisa berjalan, bisa ngatik dan seterusnya. Itu kan semuanya itu adalah bahan-bahan untuk bersyukur yang luar biasa. Nguyuh kowe penake kaya ngono, penak ra nguyuh. Wah, aku mau kudu nguyuh nang rono enak banget. Dan ya aku jos, gejala jos tenan. Top tenan, maha jos. Ini kini apa? Jos ya apa?
pokoknya top lah pokoknya top marco top lah, Allah itu maha top marco top lah. Boleh enggak saya ngomong gitu, tidak sesuai dengan Asmaul Husna, boleh enggak? Loh, kita kan punya bahasa masing-masing. Allah menciptakan subuhan wa qabaila dengan bahasanya juga berbeda-beda. Nek wong kene ngomong wong karo Jogjawe beda ngono kowe. Misale penak mungkin apa? Kepenak. Nek nggonku Jawa Timur kan uenak. Uenowak ngono ya. Nah, salah enaknya ada gini kepenak tenan ya. Tentu berbeda-beda, semua bahasa berbeda-beda, sehingga manusia akan diciptakan beragam-ragam dan berbeda-beda, maka ekspresinya juga berbeda-beda. Jadi kecuali ibadah mahdoh kudu menunggu rasa sholat terus nganggo cara ngapak. Wong ora kerasan dhewe kuping tuh kuping bawah terus kudu guyu dhewe. Ana kok aku duwe kanca biyen wong Sragen sastrawan, sembayangnya wis umur 59 lagi sembayang, terus ngenyang pisan. Ya Allah, mbok saya boleh sembayang pakai bahasa Jawa. Gusti Allah ya ora jawab, meneng wae, terus dia praktek cara Jawa njur diterjemahkan. Gusti Kang Maha Agung ngono. Terus diterjemahkan cara Jawa, lu sudah iku dhewe kaya dalang ya. Akhirnya dia sinau bahasa Arab. Jadi mengkon dikon sholat bahasa Arab kan, nek wong barat kan, loh kenapa ndak boleh sholat pakai bahasanya masing-masing? Loh kowe iki dikai diriji 5 mung dijaluki sembayang ping 5 ora gelem. Sak karep-karepe sing ngongkon no. Wong sing duwe ya Gusti Allah, sing duwe ya Gusti Allah. Ngono ae ndak kok nyang barang. Kowe nek Gusti Allah ngenyang nang kowe piye? Nek Gusti Allah ngenyang nang kowe piye? Wis kowe irungmu tak gawe trepes. Mripatmu tak deleki ning bathuk piye? Apa irungmu tak seleki ning ngisor silit? Oke, kowe. Lah ya mulane kuwi rasa ngenyang Gusti Allah wis to. Lakonono kanthi ikhlas ngono ya. Jangan khawatir, karena la in syakartum la zidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Allah kok dilawan, wis aja dilawan supaya manut wae. Ya Allah, manut wis karo Gusti Allah manut. Ilam takun alaya kutubun fala ubali. Pokoknya anggar Gusti Allah ra nesu karo kowe wis apa wae wis ora krasa. Rasulullah itu ketika perang Badar kan, ini anak namanya udah tahu ini ya. Kan pasukannya meng 313, musuhnya sekitar 1.500. Itu pun dengan mainten perang yang luar biasa, dan sing digawa Kanjeng Nabi saka Madinah nang lembah Badar kuwi mung bocah-bocah tak ketemune kae. Sing durung tentara kabeh. Nek cara perang ya mesti kalahe. Ning Rasulullah mengatakan innamatun saruna wa turhamuna wa turzaquna bidu'afaikum. Tentara di kelompok ele kowe engko menang, dirahmati Allah, dikai menang Allah karo dikai rezeki Allah. Kuwi janjane ya udah ngapusi nek cara ilmu objektif. Mana mungkin tentara 313 melawan 2000 orang dengan persenjataan yang kalah lengkap bisa menang perang gitu. Rasulullah menjanjikan, Rasulullah duwe hak syafaat dari Allah, punya hak kolusi kepada Allah. Kanjeng Nabi ngomong ngono Gusti Allah ra tega, ya wis tak menangke ngono kuwi. Akhirnya dimenangke, tapi dengan syarat bidu'afaikum. Jadi ini satu kunci hidup yang luar biasa dia. Asal niatmu ki belani wong cilik, niatmu ki belani wong lemah, niatmu ki santun kepada semua yang lemah, insya Allah kamu akan dimudahkan di kemenangan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, sing kayak mau pertanyaan mengenai bersyukur kuwi ndelok, kuwi nek cara Jawa kan aja ndangak ndiluo. Artinya nek kowe ndelok, kowe duwe motor sing kok delok wong duwe mobil ya kowe merasa kurang. Nek sing kok delok wong duwe sepeda kowe merasa lebih kan. Jadi itu sebenarnya itu soal psikologi aja, itu bukan soal apa namanya kekejaman dan seterusnya. Jadi kayak aku iki hidup itu menemukan fadilah-fadilah yang orang lain tidak temukan pada diri mereka gitu loh. Jadi kayak aku ngene iki, saya merasa bahwa saya itu dikasih segala sesuatu yang Allah tidak memberi kepada orang lain. Bojo aku ya ora golek entuk dhewe, teko-teko dhewe tak lamar didoni ning kan malah dadi kan gitu. Jadi sembarang aku ora golek, aku karo jamaah kaya ngene iki aku ya ora njaluk ora golek. Pokoke aku nglakoni apa sing diperintahke,
sing diajarke, sing dituntun tak lakoni akhirnya jalan kayak gue iki. Sehingga Ma'iyah itu bukan karya saya, meskipun materialnya adalah tafsir saya, tetapi bukan karya saya, itu hanya ego saya. Terus Allah memberikan rezeki yang luar biasa. Masa ono pengajian nganti jam 1 bengi, jam 2 bengi, bahkan Ma'iyah rutin jam 2 esuk. Apa ono ning dunia zaman Kanjeng Nabi ora ono wong nglumpuk nganti jam 2 esuk kejaba Ma'iyah. Tapi apakah karena itu Ma'iyah ngeluwi kepemimpinan Kanjeng Nabi? Ya ora rasa ngomong kuwi. Makanya saya percaya kepada Syekh Nur Somad, salah satu marja Ma'iyah, bahwa kowe nglumpuk ning kene iki ora mergo ngelmu, ora mergo apa-apa, ning mergo ada kelembutan, ada tetes kelembutan Muhammad di dalam dirimu. Dan kita mohon kepada Allah agar Allah meneteskan kelembutan Muhammad itu, karena Muhammad adalah makhluk pertama yang diciptakan Allah, yang ketiga itu berupa cahaya, Nur Muhammad itu. Kemudian kelak Muhammad dijadikan manusia menjadi Muhammad bin Abdullah, putra Nabi Abdullah dan Bu Aminah. Tapi puncaknya nanti adalah Rasulullah yang akan membereskan semua masalah dalam kehidupan ini, dan kemudian dia akan bercahaya lagi. Jadi nek kue ketemu neng ngipimu ono wong terus sirai ki mengpiar cahaya, itu insya Allah Kanjeng Nabi, ngono ya. Jadi saya pernah di Makassar, di daerah Mandar sana, saya membela Rasulullah soal soal penghinaan orang Denmark, karikatur Rasulullah. Itu datanglah makhluk yang kepalanya adalah cahaya, yang bawahnya gamis. Dan kita semua orang di Mandar meyakini itulah Rasulullah SAW. Jadi tak dengar gue ditemani Kanjeng Nabi ya, ngono ya, ditemani Kanjeng Nabi. Mulai nek turun gawa handphone yang videoan ya, itu kayak aku dipasang neng kene itu sekalian. Jadi tak dengar kabeh, muga-muga apa ya, muga-muga kabeh iki oleh Allah itu diletakkan di tempat yang tepat, ora adem ora panas, ning sing kue siap dan kue nikmat ngono ya. Dadi ora sugih ora melarat, ora wong gede ora wong cilik, pokoknya sing nggon sing kue pas, sing kue merasa nikmat, dan itu hanya Allah yang tahu. Nek kue dhewe sing golek kue kabeh kepengin dadi bupati, pengen dadi gubernur, pengen dadi kapolres, kapolri dan seterusnya, tapi Allah yang tahu kita diletakkan di mana. Bahkan Allah yang tahu apa yang terbaik sampai sekecil-kecilnya dalam kehidupan kita, ngono ya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Cukup ya? Cukup ya? Oke. Sekarang kita akhiri dengan satu nomor sing sifatnya hasbunallah aja ya. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula, ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Selamat hijrah, cukup ya, bismillah. Sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ya mufatikal abwab, dibuka pintu-pintu uripmu kabeh karo Gusti Allah. Ya mufatikal abwab, ya musabibal asbab, Anda akan dapat akibat yang baik-baik. Ya muqallibal qulubi wal absar, diwalik atine dadi apik kabeh. Ya mudabbirul laili wan nahar, sing ngurus awan bengi barokah, awan barokah, bengi barokah. Ya muhawilal khali wal akhwal, semua urusanmu dibikin urusan yang terbaik dari Allah. Hawil halana jamil ahlan akhwal. Ya Allah, kabulkanlah anak-anakku semua, cucu-cucu semua, hamba-hambamu yang sangat penuh kerendahan hati dan kelembutan malam hari. Ya Allah, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu
Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu bareng-bareng fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salaman dalam hati lebih kuat daripada salaman fisik gitu ya. Bismillah, bismillah, berkah, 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 amin.